Halo guys, ketemu lagi guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sekarang dapat unit baru Lenovo seri Pak V14. Ini unitnya baru, guys. Baru buka segel. Sayang nggak di unboxing tadi. Ini upgrade RAM sama SSD. Ya Mbak ya. Ambil SSD. Sebelumnya kalau Lenovo itu kita sebelum bongkar dia ada istilahnya, ada fiturnya itu di BIOS kita harus matiin internal baterainya dulu. Kita lihat dulu, nggak semua Lenovo, ada beberapa Lenovo, cuman ya itu tadi supaya mastiin kita cek dulu BIOSnya ya. Fungsinya apa? Internal battery itu tadi fungsinya supaya kalau kita bongkar kita matiin tuh nggak konslet, nggak shortcut. Nah, kita lihat masuk BIOS. Nah, ini kan ada disable building in battery. Kita pilih di sini, enter aja, enter, yes. Pastikan sudah kepilih yes, enter lagi. Habis ini langsung mati. Baru aman kita bongkar. Yuk kita bongkar guys. Bongkar, pastiin bautnya ini ada berapa? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ya udah bongkar. Ini baut yang depan pendek-pendek guys. Ini kebiasaan bautnya dibeda-bedain karena bautnya memang beda supaya nggak salah nanti waktu masangnya. Jadi kita sendiri posisinya kita berdiriin gitu, kita jungkirin supaya nanti waktu masang nggak keliru, nggak salah. Kalau salah yang panjang-panjang ke depan tembus guys, tembus jadi cacat unitnya. Kalau udah tembus sakit guys. Sakitnya ke dompet. Ya, bautnya udah kelepas semua. Kita giniin, kita buka dari pojok-pojokan aja yang gampang. Pakai kuku guys, pakai kuku. Tidurin lagi. Bautnya sudah lepas semua ya, pastiin udah lepas semua, baru diangkat pelan-pelan. Ya, udah kebuka walaupun sudah di disable internal baterinya, tetap saran saya lepas dulu baterai. Soalnya apa ya, kebiasaan preventif supaya nggak nge-short. Ini kebetulan cuma tinggal tarik doang. Nah, tinggal tarik gini. Ini ada cover pelindungnya. Ini kita cut dari bagian pojok-pojok. Nah, oke. Nah, ini ada slot 1 yang kosong. Dia bawahnya sudah SD, nanti tambah SSD lagi posisi di sini. Oke.
DDR5 ini guys, DDR5 pakai yang 4 giga. 4 apa 5? Oh sorry guys, DDR4. Oh ya, ini tulisannya DDR4 4 giga. Oke, pasang aja yuk. Klik, langsung aja kita tutup. Pas saja, pas. Ini nanti posisinya ini pastikan masuk di antara kedua ini ya, biar nggak nge-short di mainboardnya. Oke, kepasang. Terus SSD nya mana? Ini SSD nya pakai VC Pro 256. Nggak tahu kenapa orang-orang banyak pakai SSD plus SSD, padahal kalau buat data tuh mending aman hard disk. Kalau buat data lo ya, ini saya pribadi sih. Ini kita tinggal ambil apa namanya, soket sama kabelnya. Sebentar, ini dia bawaannya unit soketnya, kabel soketnya. Ya harus bawaannya unit guys, rekomendasi saya pribadi itu bawaannya unit, mending langsung. Kenapa? Soalnya kalau bukan bawaan unit, resikonya jebles. Bukan harddisknya aja yang rusak, mainboard bisa jadi rusak. Ini bautnya, kita copot dulu baut ini ya, copot dulu baut 4, pasang, nanti menyesuaikan sama ininya. Nanti tinggal kita atur apa namanya, posisi soketnya. Nah ini kan nanti begini, nah ini kan masuk sini. Oke, yuk kita bongkar ini. Udah copot, posisinya nanti kan gini guys. Jadi posisinya gini, nggak mungkin begini ya, gini. Bautnya kita pasang. Kita pasang dulu guys di sini guys. Ada tulisannya mainboard, langsung masukin ke mainboard. Ini juga ada tulisannya ya, buat soketnya itu di mainboard juga ada, kecil. Jangan sampai kejepit.
masuk baru kita baut. Mana bautnya tadi? Ini dia. Oke. Baut 1 2 3 4. Oke, udah kepasang guys, udah kepasang SSD-nya. Ini kita pasang lagi baterainya. Ini ada garisnya nih guys, ada apa namanya, guide-nya. Ini sama ini harus bisa masuk pas dan lurus. Masuk. Oke, kita dorong. Oke, kita tekuk lagi. Udah, saatnya dihidupkan. Oh ya, ini dihidupkan pertama kali setelah disable building in battery. Kita harus pasang chargernya dah guys buat ngidupinnya. Mudah-mudahan memorinya cocok ya, soalnya kalau memori nggak cocok atau mungkin kabel itunya ini tadi nggak sesuai, trouble deh biasanya gitu. Mudah-mudahan nggak. Bismillah, kita hidupin yuk. Nunggu beberapa lama nih, beberapa saat. Oke, udah nyala. Sekarang kita ngecek posisi ini SSD yang baru kedetek apa enggak. Kita coba lihat di anu yuk, mana di BIOS, karena ini unit kosongan alias belum ada OS-nya. Kalau nggak bisa di BIOS, kita pakai mini Windows. Nah, ini alhamdulillah kedetek semua guys. SSD pertama satu ini, yang kedua, oh ini jadinya yang nomor 1 yang SATA. Oh ya bener, ini yang NVMe ya. Good. Oke, beres. Memorinya jadi 4 tambah 4 8 guys, bener ya. Terus tinggal nanti kita coba pakai tes mini Windows kali ya. Mini Windows foto aja. Oke. Sambil foto wis. Sambil foto nggak apa-apa. Nggak apa-apa wis. Ini di foto buat dokumentasi ya, nanti soalnya juga dikirim. Ya, kita matiin. Kita coba pakai mini Windows. Mana flash disknya? Yo, ini dia flash disknya. Kita masuk BIOS lagi. Kita setting apa namanya, secure bootnya ini di disable, enter F10. Yes, nanti biar bisa booting ke flash disk. Tekan F12. Nah, dia udah masuk. Pakai yang HB Hiram Boot CD. PE itu apa ya, nggak tahu deh.
Ini download kok, biasa download men. Kita tunggu, biarin dia loading dulu. Ini dia Heron's Boot CD PE Windows. Gak tahu deh itu PE nya itu apa. Kita cek. Oh iya, driver mouse nya belum. Iya, pakai mouse eksternal. Kita lihat di disk management. Harusnya sih kalau dia bisa kedetek biasanya. Disk manajemennya mana ya? Pakai small icon disk management. Administrative tool. Mana disk manajemennya ya? Device manager. Masuk Windows Explorer kali ya. Kita klik di disk PC, klik kanan. Nah, ini dia manage. Ini disk management. Nah, ini kedetek semua guys, alhamdulillah. Fine aja. Hah? Iya. Nah. Iki di oke semua ya. Oke, di oke aja. Buat dokumentasi. Nanti katanya mau diinstal setting Windows sendiri soalnya guys, makanya nggak biarin kita gini, kita cek, kita fotoin bahwa udah kedetek semua. RAM-nya juga udah kedetek. Oke, beres. Sekarang kita tutup. Shutdown. Nah, kita tutup guys, kita tutup. Kita nggak ngubah apa-apa kecuali ini. Pastikan sudah aman lah ya. Aman, nggak kejepit kan? Tutup. Kita baut dari yang pendek-pendek dulu bagian depan. Udah rapat. Oke.
baterainya sudah ngisi. Kita cek BIOS untuk memastikan guys. Kita cek lagi BIOS ya. Oke, udah kedetek. RAM 8 GB, SSD, NVMe. Oke, good, bye bye.